Mastermind Baby vous présente Slam c'est Amol, un podcast 100% slam poésie réalisé par Slam Master et Slam Master Podcast. Hey yo, Spring Soul, how are you? I'm doing good. How about you? I'm so fine. Alors, Naomi, c'est ça, n'est-ce pas? Oui, c'est ça. Ok. Alors, dis-moi, pourquoi avoir choisi la langue anglaise comme langue d'expression dans le slam? Ok, la raison pour laquelle j'ai choisi l'anglais, c'est parce que en 2015, j'ai dû quitter le pays. En 2015, et après, je suis allée au Rwanda, donc j'avais pas d'amis avec qui je pouvais parler français. Donc, j'ai dû m'adapter à l'anglais et jusque-là, donc c'est pourquoi j'utilise l'anglais. Ok, donc ça, tu te sens libre quand tu t'exprimes en anglais qu'en français, c'est ça? Exactement. Ok. Alors, tu penses que l'anglais, quand tu l'utilises comme langue dans le slam, ça te permet d'atteindre la cible? Donc, ton message, ça arrive directement à la population? Bon, je dirais que in English, that's where I feel like that's where people that understand English could really get my message. But then I try sometimes to write in French, Kirundi, and yeah. I mean, in English, that's where I express myself better than in any language. Yeah. Do you have something to share with us? I think I really have something to share with you guys. Ok, j'aimerais t'écouter. Vas-y. God is a beautiful woman. She humbles herself to the ones who put food on her neck, men who she gave birth to and will never take her revenge. She is a God who loves her creation and understands them, reason why she doesn't punish but forgives instead. She is a God, a mother who infinitely protects her imperfect children, breastfeeds them and sees them grow into humans she will cherish. God is a woman whose vagina should be worshipped, for it is the only gateway to life. A gateway beautifully shaped to welcome whoever wants to embrace the beauty of the world and ready to take a trip down to earth into her womb. A woman where between her thighs is the origin of man. God is a woman who gave earth and warmth the shape of a circle, the circle being a sign of life. A woman whose spirit is holy. Worship your mothers, they are God you pray every day to encounter. Kitandawili. Tega. Kitandawili. Tega. Zunguka tukutana. Mkaba. Massoud, comment tu vas? Je vais bien. Tu peux te présenter, hein? Je suis Bizimana Massoud. Et en slam, on m'appelle Massoud Junior. C'est un nom d'artiste. Ok. Célibataire. Ok, merci. Alors, pour toi, la poésie swahili, quelle est la différence entre la poésie swahili comparée à d'autres poésies? Pour moi, je dirais que la poésie swahili est un peu facile pour moi parce que je suis né à Buyenzi, là on parle le swahili. J'ai fréquenté les écoles de là, tu vois, les trucs. J'ai passé presque toute ma vie là-bas, mais la différence c'est que le swahili qu'on parle à la maison, au quartier, c'est pas le même en écriture. Okay. Quand on veut écrire, il faut quand même se documenter et avoir les connaissances qui vont en rapport avec la poésie swahili. Et la différence entre swahili et d'autres poésies, c'est qu'en swahili, on a abandonné les règles anciennes. Maintenant, c'est comme s'il n'y a pas beaucoup de règles à respecter quand on veut écrire ou faire un texte poétique. Et le swahili, c'est une langue qui est poétique, je dirais. Avant même d'écrire, quand on est en train de dialoguer, il y a de la poésie dedans. Il y a des trucs qui sont un peu homonymes, homophones, qui peuvent
être combinées et sortir un texte de ouf. Ouais. Ok, alors Massoudou, si je me trompe pas, tu es encore célibataire, c'est ça? Ouais. Tu es à la recherche? Non. Ok, bon, tu vas nous partager un texte, je pense que c'est un texte qui a un rapport avec le célibataire. Vas-y, j'aimerais t'écouter. Merci. Simtaki johari, mina mtaka Zuena. Mwanamke mpenda shari, sihitaji mke mwema. Apake mrefu uwanja, afanane na kahaba. Fundi wa kuvuruga uwanja, ajue kugawa mahaba. Awe mweusi na asiwe mweupe, awe mjusi yani iga ufe. Nataka mwanamke, sitaki uzuri wa tabia. Nataka bora mke, sio kwamba natania. Nataka mwanamke mwenye watoto, aliyekwambia nataka ngumba nani. Waje tugombee ugali wa moto na mboga za majani ndani ya sahani. Nataka kiru mbembe, sihitaji mwanamke mzembe. Asiye na aibu hata chembe, yani mkulima asiyechagua jembe. Nataka mvuvi, aje anivue samaki. Sitaki mvivu, japo nina mahari ya laki. Nataka kasuku, anipigie kelele. Nataka kasuku mwenye maneno tele. Mumlete hadharani, au kama mbuzi ndani ya gunia. Mwanamke mwenye kisirani, ndiye raha ya dunia. Nataka jamvi, wageni wakae kitako. Awe na kitambi, sihitaji ukubwa wa tako. Awe mfupi, asiwe mrefu. Awe msusi, anayesuka fupi na ndefu. Nahitaji fundi, umepinda wangu mgongo. Mwanamke mwenye makundi, tena mdomo chongo. Nataka kasheshe, kisalata wa mtaa. Sihitaji binti wa shehe, asiyejua faida ya taa. Jioni maskara, asubuhi dira tupu. Ajue kuivuta sigara, nimechoka kupiga putu. Awe mshwani, kila siku mashtaka. Tushinde mahakamani, huyu ndiye ninayemtaka. Awe mzazi, asiwe ngumba, niko tayari kumpokea. Awe na razi, asiwe na mchumba, sina muda wa kumngojea. Nataka mwanamke mapepe, asiyetulia. Shida yangu kumpata mke, maji haya nishayavulia. Awe shupavu, asiwe na aibu mashoni. Mwanamke dafu, maji nijaze mtoni. Nataka kicheche, sihitaji ushauri wenu. Nishatandika kirepe, mashenga kazi ni kwenu. Nikimpata nitafurahi, huyo ndiye wa ndoto zangu. Aje anitoe uhai, chini ya mti wa matunda yangu. Nataka kero na sio furaha ya ndoa. Iwe leo au kesho, mwambieni nataka kumuoa. On a la bouche pour bouffer ou l'appétit est au rendez-vous. On a la bouche pour baver, une bouche n'importe quoi, j'avoue. On a la bouche pour cracher, une bouche poubelle. Une bouche qui tousse, c'est une bouche pas belle. On a aussi la bouche pour baiser, t'en veux encore chérie? Une bouche qui mâche les mots est une bouche boucherie. Une bouche en vacances est une bouche qui jeûne. Dis-moi l'épaisseur de ta bouche et je te dirai si tes dents sont blanches ou jaunes. Une bouche ordinateur doit contenir des bases de données. C'est toute une bibliothèque, un bagage de vocabulaire ordonné. Une bouche à nourrir est une bouche dépendante. Une bouche boutonnée est une bouche chiante. Y a des bouches boulangeries guidées par la gourmandise. Une bouche qui bègue, j'appelle ça une bouche mécanique, en guise. Une bouche Donald Trump est une bouche bavarde. Ça tweet du matin au soir, ça ne raconte que des salades. La bouche. Une bouche, c'est aussi une gueule. Je préfère qu'au moment où je ferme la bouche, que tu fermes ta gueule. En ce qui concerne la bouche, George Bush, on récolte ce qu'on a sémé. Une bouche qui boude devant la nourriture est une bouche de moins. Y a des bouches puantes, des bouches qui ont divorcé avec leur brosse à dents. Pollution atmosphérique et quand ça dégage gaz carbonique dedans. Avec des bouches Mandela, on finit toujours en prison.
Reste in peace Madiba, malgré tant d'années de crevaison. Une bouche de bouche est une bouche qui dit et la chose arrive. Quand elle promet, sa promesse se réalise. Une bouche de bouche est une bouche de Dieu. Anyway, anyway,